aku tetap nggak punya, jadi aku bakal gigit squishy lemon ini. Maaf aku kejauhan. Next, kalau apa ya? Kalau aku bakalan gunakan es krim lagi, tapi ini yang beda. Karena kita tinggalnya di Indonesia, jadi kita lebih mending ngikutin kata-kata Indonesia. Es krim kan ES terus KRIM. Iya, ini beda ya sama ini. Tuh. Yang ini udah defected banget, yang atau kapan aku pernah pakai diskusi there. Kalau ini belum, cuma ada sedikit cracks doang. Dan ini packagingnya aku udah repack. Dan jadi sebenarnya nggak ada packagingnya, cuman kayak I sengaja aja kayak pingin banget nggak ngasih packaging. Buat teh, aku punya yang diulang boleh nggak sih? Nggak boleh. Oke. Buat teh lagi aku nggak punya, padahal aku punya teacup. Teh. Iya kagak ada, jadi aku bakalan iya buat teh aku nggak ada, jadi aku bakalan gigit ini lagi jorok udah jorok. I bakalan gigit ini. Aku pakai speed ya, jadi kayak ya kameranya kayak aku speedin. Buat aku punya oh my gosh Berschool pancake. Katanya sih oh my gosh Berschool pancake, cuman aku nggak tahu dikasih nama oh my gosh. Jadi ya aku sengaja save this for last karena kayak biar di belakangnya aku Coca-Cola. Ini wanginya gila enak banget, kayak biskuit waffle gitu. Nah wanginya bener-bener enak banget, dan belakangnya juga ada tekstur. Nah dia nggak saus sih, tapi softnya gila. Oke, there's that. Karena ini bakalan taruh di packaging ini. Ini sebenarnya ada packaging aslinya, cuman kayak nggak tahu buat bikin sedikit aja. Buat aku punya es krim lagi. Yolo, aku pakai 3. Ya ini es krim. Aku bilang es krim. Aku tahu kalau es krim itu kan maksudnya tapi aku kan anak Indonesia, jadi aku nggak gimana ya, apa ada deh. Tapi ya namanya kita juga kan telolet kan sekarang kan lebih kayak booming di Indonesia, jadi iya. Wait, maaf guys, aku salah, aku harusnya M tapi jadi maaf banget, itu salah. Oke. M oh M tadi ada ya, mana sih? Ini dia, ini ada Miffy's pie. Ini enggak license loh yang Miffy's gitu lah. Oke guys, itu aja buat hari ini. Don't forget to like, comment, share, dan subscribe. Dan ini credits to @salma dumadi atau plus Salma dumadi. Dan don't forget to do this, karena kalau misalkan kalian bukan anak eksis, berarti kalian gak bakalan berarti kalian itu kayak gak bakalan pernah lakuin ini.
untuk samanya. Like a booty. Oke guys, itu aja. Jangan lupa dibuat ya. Dan jangan lupa juga credits to Salma Dumadi. Dan aku senang banget. Aku nggak bisa link videonya karena susah banget kalau buat di link. Dan ya, bye bye guys. Don't forget to like this.